Oke guys, jumpa lagi bersama orang cerdas di antara yang paling cerdas. Siapa lagi kalau bukan siapa-siapa ya guys ya. Oke, dalam video kali ini saya mau membagikan tips tentang merokok lagi guys. Jadi kemarin itu ada beberapa orang yang bertanya di kolom komentar, gimana bang cara menghisap rokok supaya tidak batuk. Nah seperti itu guys, itu ada beberapa orang, jadi saya kasih tipsnya buat kalian-kalian yang sedang belajar merokok ya guys. Untuk yang pertama guys, kalian pilih rokok yang ringan-ringan aja guys, jangan rokok yang ini seperti ini, Surya ini kalau di sep untuk pemula yang baru belajar itu di sini kerasa banget guys, pasti kalian batuk. Jadi kalian pilih yang seperti Klasmil, Sampurnamil seperti itu guys, atau pilih yang rasa mentol. Kalau menurut saya mending kalian belajar yang rasa mentol dulu guys, karena itu kan enggak, menurut saya pribadi itu ya ringan banget lah, itu enggak menyebabkan batuk insya Allah. Yang mama kayo ulit ako yo. Nakita usus daging. Oke, jadi untuk kalian pemula yang ingin belajar merokok, jangan ngisepnya itu jangan kuat-kuat dulu guys. Kalian bisa sedikit-sedikit, sedikit-sedikit seperti itu guys. Nanti kan lama-lama kalian kalau udah bisa menghisap ke dalam gitu, kalian boleh memulai tambah lagi hisapnya seperti itu guys. Bisa pelan-pelan, jangan langsung dihisap, itu bisa guys. Seperti nah gitu. Dihisap langsung disemburin lagi guys. Seperti itu dulu guys. Kalau kiranya kalian udah siap, baru kalian hisap sedikit. Nah itu guys, itu kan cuma sedikit sedikit, nanti lama-lama kalian akan terbiasa guys. Kalian tingkatin lagi hisapnya seperti itu guys. Kalau kalian nanti udah pro, nah kalian boleh beli rokok yang sesuka hati kalian lah. Kalian boleh linting atau apa gitu, boleh sekali guys. Nah guys, dan kalau kalian udah bisa merokok guys, usahakan sehari kalian itu habis 5 bungkus guys. Kalau bisa kalian lebih dari 5 bungkus itu mantap kalian. Oke guys, terima kasih, semoga membantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.